Inkosi kwangengena nathi ngaphakathi kulona unyaka, isomeleze siqine komthathi, sibanqobe besiza ngemithi yabathakathi. Khona kule idlule iminyaka sithwaxekile, iintliziyo zophukile, ebesisicebile azenzekanga, saphela sesincamile. Abanye bebefunda kodwa bafeyilile, kanti abanye bapasile. Yonke into inexesha layo, linde lakho lelizayo. Abanye njengokuba sibika intlungu kule idlule iminyaka, kwimpumelelo bafikile, amaphupho abafezekile. Thina sisafukuza kobu bumnyama, siyathukuza, kodwa kulona unyaka nathi ashiyeki. Kuthi izithukuthuku zenja ziphelele eboyeni, kodwa zethu zophelela ekukhanyeni. Apho siyakhona kusempumelelweni, sidikile ekuhlaleni ntsokolweni. Aba besenza intlekisa boba zintlekisa, ayikho intlaka edubula ingethi, futhi zakusila ngomnye umhlathi. Hono ntsokolo nontsokolo bazoba ngono mpumelelo nompumelelo, ezizayo azinakufaniswa nezezolo. Wathi umbongo ucela ukuthula, nalo ngumbhalo onganekekanga nongadumanga soso silomzintweka imbuluzi.